Migo ayaw ikaulaw kung unsay imong trabaho. Magbulad man ta sa adlaw o maglukdumag bato. Manimaho man tang singot, manimaho man tang kagwang. Makalingkawas rata sa atong kahimtang. Busa inday, ay panaway, kining trabaho tinarong dili angay nga katawhan. Huna-huna pag-ayo, usa ka mang-insulto. Bisan unsa ang trabaho, irespeto. Angay nga ipasigarbo nato ning atong trabaho. Ayaw sigig padalaan ang tabi nilang way klaro nga kining atong pangwarta. Gahago-hago nanunglunga madukdukan akong kamot nga muda ko. Pastilapan, di na ko ana nga matingala. Mga panginsulto nila nga martilyo og iskwala ra daw ako.